Ni thaizing kan zapi te ruahṭi ding thazaang lakṭi ding ah kaa thimmi Baibal Cathiang hmun hnih a si ka hun rel ta lai. Hmunkhatnak cu Genesis dal thum caang riatnak kha caang riatnak le caang kuanak kha a si lai. Genesis dal thum caang riatnak le caang kuanak. Cu ni zanlei sang ah cun Bawipa Pathian cu dum chung i aa chawh kha an theih i thingkung lakah khan an i thup. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i, "Khuazei ah dah na um?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i, "Khuazei ah dah na um?" tiah a ti. Cun a pahnihnak ah kaa thimmi cu Salm 128 caang khatnak le caang hnihnak a si lai. Salm 128 caang khatnak le caang hnihnak. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Kan relmi Cathiang Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian sinin a rami daihnak, lawmhnak, thluachuah vialte nan dihlak cungah um ko seh. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan ni sunglawi Pathian kan thangṭhat ni ah Hakha Tipil Khrihfabu HBC ah thawngṭha chimnak caanṭha caan sunglawi ka hmuh caah lam a kan hruaitu Pathian a min thiang ka thangṭhat, lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun siaherhnak he caan a ka thiahtu pa hawikomhnak hruaitu dihlak cungah le cun HBC pastor dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin aa pum khomi Pathian a biakinn thiang ah a chuak i Pathian a biami hna nan zapi te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasat bik ah vun langhter ta ka duh. HBC Hakha Tipil Khrihfabu ah ka voikhatnak thawngṭha chim a si i a ngaih zong kaa ngaih ngai, cun ka thin zong a phang pah. HBC Hakha Tipil Khrihfabu hi huham ngei ngaingaimi a si i kan hmai zah ngaingaimi, kan upat ngaingaimi biakinn zong a si. Kawi Bik nih pa hawikomhnak caan hman a si i thawngṭha chim kan in thiah ve tiah phone a ka chawnh i tlawmpal ah khan ca a rak phan i voihnih voithum te ka rel. Ka lawm tuk hringhran. Pastor ka ṭuannak kum 13 a si ve cang i thawngṭha zong hi zeimawzat cu ka chim bal cang ko natein nihin hi Hakha Tipil Khrihfabu i pulpit ka diar i thawngṭha ka chimmi hi ka caah cun a sunglawi taktakmi si ti kha vun nolh ṭhan ka duh ko. Hakha Tipil Khrihfabu cu kum 116 a tling cangmi kan nu Khrihfabu a si lawng hmanh si loin tuanbia a ngeimi, tuanbia a kengtu le siangbawite ro a cotu, ro a kilkawitu Khrihfabu nan si. Keimah kaa hngalh ka te ahhin ka phak hmasat bikmi Khrihfabu biakinn a si. Pathian dawtnak hla kan sak i Pathian dawtnak kong kan rak theih hmasat biknak biakinn Khrihfabu a si. Atu tiang te hi hi Hakha Tipil Khrihfabu chungtual i kan rak kan, kan rak tliklek le cun darkhing hri hna kan rak dawh le cun sakawa kungtang hrawng i lente kan rak i celh, kan tlik kan lek hna kha ka lung ah a caam peng rih i ka mitthlam ah hin nihin ni tiang hi a cuang zungzal ko. Ka tlaihchan ngaingaimi, ka upat ngaingaimi Khrihfabu a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Nihin hi pa hawikomhnak in caan hman ni a si i cucaah cun pa he aa pehtlaimi kong kha chim dingah kaa tim. Pa tiah ka chim tikah hin pa paohpaoh Cun hringtu pa atu Pastor Nawl Bik nih a chim bantuk khan nupi a ngei cangmi paohpaoh pale vialte kan dihlak kan i tel ti kha kan fian dingah vun fianter ta ka duh. Kum thong hnih le kum 16 kum 17 ah hin kanmah Zion Tipil Khrihfabu ah pabu secretary ka ṭuan i pabu ka rak tlai bal ve. Kan pale he kan i ṭhi hruai hna i kan rak i nuam ngaingai. Cu lio ahcun MBC pabu conference a rak um i HBA in minung zeimawzat kan rak kal. Hika Hakha Tipil Khrihfabu zong in Khrihfa upa a rami nan rak um. Cu Rangkun MBC pa conference kan tuah tikah cun keimah nih ka rak ruah ning le kan va phak taktak tik i caan kan hman ning kan tuahnak vialte ka zoh tikah a rak sunglawi ngaingai. Minung thonghnih hrawnghrang hi khual in kan phan kho i sunglawi ngai in caan kan rak hmang. Cu ka hmuh ka theihmi nih cun tampi fim a rak ka chimh ve. Hika HBA ramchung Hakha ti bantuk hna ah pabu hawikomhnak, pa rianṭuannak, cawlcanghnak hi department in maw, hawikomhnak in maw a diar fangfang te khin kan tuah tawn natein kan unau a simi, kan miphun hawi a simi Kachin si hna seh, Karen si hna seh, an rak sunsak ngaingai i hi pa cawlcanghnak rianṭuannak hi biapi tein khan an rak cawlcanghpi ti kha an tha a thawh ning, mi an tam ning, an cawlcanghnak ah khan tampi kan hmuh khawh. I cucaah cun pa hi Khrihfabu cawlcangh rianṭuannak zongah hin kan biapi ngaingai. Pa hna kan i hliphlau le kan tha a thawh le kan cawlcangh a si si ahcun Khrihfabu zong hi a ṭhangcho deuh hrimhrim lai i Khrihfabu kan khua kan ram kan miphun zong hi kan ṭhawng deuh hrimhrim ko lai ti kha cu nih cun fiang tein a ka hngalhtermi cu a si. Pa hawikomhnak rianṭuannak ah hin kanmah Khrihfabu zongah kumkhat chungah hin hrimhṭhannak ti bantuk, ramleng chuah ti bantuk, cun cawnpiaknak, cawnnak, training ti bantuk, cun pumhnak le thlacamnak ti bantuk tete zong kan ngei i cu chungah cun kan Khrihfabu kan cawl kan canghnak le rian kan ṭuannak zongah a biapi ngaingai. Thazaang keimah pumpak zong ka lak ngaingaimi cu nikhat zing pabu thlacamnak kan ngeihmi a si. Nikhat zing deika te ah khin pabu hruainak in thlacamnak kan ngei hna i minung 15 in 25 kar hrawng te khi cu cu zarh fatin te thlacamnak kan tuah tawn. Cucu keimah pumpak hrimhrim zong thazaang ka laknak a si i Khrihfabu pabu kan cawlnak kan cawlcanghnak zongah hin a ṭha ngaingaimi a si ti kha nan sin zongah vun chim ta ka duhmi a si. Nihin pa hawikomhnak in caan hman ni a si caah pa he aa pehtlaimi kong tlawmpal te vun langhter vun chim ka duh. Baibal Cathiang kan relmi ah kan hmuhmi sernak tuanbia hi pahnih in a um i pakhatnak ahcun Pathian nih mipa le minu kha a ser hna ti kha kan hmuh. Cun sernak tuanbia dal hnihnak ahcun kan hmuhmi cu Pathian nih tak kha a lak i mipa kha a ser. Cun mipa sinah cun ṭuanvo Dum kha a kilven ding le a zohkhenh ding ah khan ṭuanvo a pek. Cu lawng hmanh si loin thingthei vialte hin a ei dih khawh ko hna sinain dum laifang i a ummi thingthei hi cu na ei lai lo. Na ei a si ahcun na ei ni ahcun na thi lai tiah Pathian nih nawlbia zong kha a pek ti kha kan hmuhmi a si. Cun Pathian nih amah pa he amah lawng um a ṭha lo tiah a ti i saram phuntling a serpiak i a sinah a ratpi hna i mipa nih cun min a sak hna. Sinain mipa cu a li a leng, cun amah caah hawikom ngaingai a ngei lo ti kha kan hmuh. Cu hnu in cun Pathian nih a hnak ruh kha a zuh i minu kha a serpiak i cuticun mipa le minu cu dum chungah Eden dum chungah cun nuam tein an tlong an leng ṭi ti kha sernak tuanbia kan hmuhmi a si. Sualnak chungah an tluk tikah khan Sualnak cungah an tluk dih hnu ah khan Pathian cu zanlei sang ah anmah he tlonlenṭi dingin a rak ṭum tikah an ning a zak i bur ah an i thup. Cu bur ah an i thuh lio ah cun Pathian nih mipa kha a auh i, "Khoika ah dah na um? Khuazei ah dah na um?" tiah mipa kha a hlam ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Hi vialte ka chimmi nih hin zeidah a langhter kan ti si ahcun pa sinak ah zeitluk in dah biapi kan si le cun ṭuanvo ngeitu kan si ti kha hi vialte nih hin a langhtermi a si. Nihin ni zongah cucu fak deuh tein, thuk deuh tein kan ruah dingah sawm kan duh hna. I pa kong, pa biapitnak kong kan chim tikah hin nu cu zeihmanh an si lo, zeihmanh nan si lo tinak a si lo. Caan tampi ah pa kong kan chim tikah nu he zuamcawh bantuk, cun nu kong kan chim tikah pa he zuamcawh bantukin kan chim tawn. Nu sinak le dirhmun le ṭuanvo a um ve bantukin pa kan sinak, kan dirhmun le kan ṭuanvo kha a um ve. Cu sining kong cu fiang tein kan thleidan thiam i kan hngalh thiam a biapi ti kha vun langhter ka duhmi si. I caan tampi ahcun nu Biapi kan si ve ko. Cun pa tluk kan si ve ko. Pa he zeihmanh kan i dannak um lo tiah kan aupi tikah cucu pa zuamcawhmi khi kan lo tawn i cun pa a dohmi khi kan lo tawn. I cu nak nakin cun nu kan sinak kha kan fian ve i nu dirhmun le ṭuanvo kan ngeihnak kha biapi tein kan chim i pa zong nih pa kan sinak kha ṭha tein kan fian ve i cu pa nih ṭuanvo kan ngeihnak vialte kha kan lung a fian ding tu kha a biapi ngaingai rua tiah ka ruah. Pa cu Pathian nih ṭuanvo pekmi le cun a nawlbia a zul ding le a kengtu dingah biapi tein ṭuanvo a pek chihmi a si ti kha hi sernak tuanbia hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Kan Baibal kan zoh tikah pa ukhruainak patriarchal society timi pa nih ukhruaimi sining chungin ṭialmi a si caah kan Baibal ca chungah hin pa biapi kan sinak, pa biapi a sinak kong tampi kan hmuh khawhmi a si. Hihi ka ruah tawnmi cu vawlei kalpi ning le vawlei sining zong a si ko rua tiah ka ruah. Vawleicung nunphung a tam deuh ah le cun biaknak zongah kan hmuhmi cu pa hna hi phuntungtu, rocotu, cun khua le ram kilvennak le biachahnak zongah nawl a ngei i biapi ngaingai kan si ti kha vawleicung tuanbia ah siseh, cun biaknak dangdang cawnpiaknak zongah khan kan hmuhmi a si. Kanmah Lai miphun zong hi pa biapi te ah a chiami kan si ti kha kan nunphung kan zoh tikah fiang tein kan hmuhmi a si. Hiti pa biapi kan si tiah kan ti tikah Pu Biak nih Pu G Biak Nawl nih a chim tawnmi cu Pa biapi kan si kan ti tikah nu hi kan thlanglamh hna, kan nautat hna tinak a si hrimhrim lo. Kan Laiphung kan sining ṭha tein kan ruah, kan zoh a si si ahcun nu hi a daw ngaingaimi le nu a sunsak ngaimi pa tu kan si ti kha kan hngalh awk a si tiah Pu Biak nih a chim tawn. A cauk chung zongah a ṭial. A ruang cu pa cu lupawng le puan le biar te lawng kan ngeih lio ah hin nu cu thuamthil phunphun hlawn phunphun kan serh hna i an ngei. Cu lawng hmanh si lo, man tampi kan manh hna. Cun khuang kan cawi hna. Cu vialte kan tuahmi hna hi nu kan sunsak hna le nu hna kan dawtnak a langhnak a si ti kha a kan chimh tawnmi a si. I cucaah Lai miphun sining in kan zoh a si zongah pa hi chungkhor khar ah cun zatlang nunnak ah Khrihfabu ṭhithruainak ah ṭuanvo ngei ngaingaimi kan si. Patling si kan herh, pasal si kan herh ti kha kan Lai miphun sinak zongah tampi cawnpiaknak a um ti kha kan hmuh. Pu Ci Biak Nawl nih a ṭialmi ca chung ṭhiamṭhiam ah pasal tiah Lai miphun nih kan timi cu tiah phun sarih in a langhter i cucu pakhatnak bik ah biachim ah zumhtlak le bialu taw biadong hram canh a thiammi an si a ti. Pasal nih cun biachim ah zumh awk tlak a simi bialu taw biadong hram canh a thiam mi kan si ding a si ti kha a langhter. Pahnihnak ah cun hmaizah tlak mithmai ngeih ding a ti. Pasal nih cun hmaizah tlak mithmai ngeih ding. Cun mi tlangtlak thiam ding. Mi remhchun thiam ding. Zurit hmanh ah i fimkan thiam ding. Laimi cu zu a rak dingmi kan si caah zu din lo ding ti cun an rak i cawnpiak rua lo. Zu din, zu rit hmanh ah aa fin kaan thiammi an si lai ti si pasal cu. Cun lupawng biar puan zohrem tein i thuamh ding. Thilthuam kan i hruk aih ning, mi hmai, mi sin kan chuah tikah zohrem tein hruk aih a thiammi kan si ding kha pasal tiah timi ah aa tel. Cun nu le ngakchia kutrit thiam ding a ti. Cu vialte cu Laimi kan pu kan pa hna zong nih pasal kan timi cu cucu dirhmun cucu sining cu a ngeimi kan si ding si ti kha an rak i cawnpiak. Laimi kan sinak zongah pasal patling si i zuam ding kha aa cawnpiakmi kan rak si ti kha kan nunphung zongah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Nihin pa le hna kan dirhmun zong hi tah zei bantuk dirhmun chungah dah kan dir? Pathian nih a kan tinhpiakmi le a kan duhpiakmi chungah hin pa hna hi kan um ṭhu diar in khua kan sa maw? Pathian nih Adam kha a auh a hlam bantukin khuazeika dah na um tiah a kan auh a kan hlam vemi kan si ti hi kan ruah dingah a biapi ngaingaimi a si. Cu bantuk a kan auh a kan hlam lio caan ah hin kan ṭuanvo a simi kan si ding a simi ah khan kan diar maw kan um maw ti hi biatak tein kan ruah dingah a biapi ngaingaimi a si ti kha vun langhter ka duh. I Baibal ca chung zongah patling a simi Pathian lung a tongmi pa le hna sining dirhmun tampi kan hmuh khawh. Cu hna chungin kan cawn ding tete pathum in nihin ah hin vun langhter, vun chim ka duh. Pakhatnak ahcun dawtnak muihmel a cuangmi pa, dawtnak muisam a kengmi pa kan si ding hi a biapi ngaingai. Cucu Baibal zong nih a kan cawnpiakmi a si. Catial thiammi hna nih an ṭial a kan chimhmi cu sernak tuanbia kan zoh tikah hin sernak tuanbia i zeizong vialte ser an si hi le minung Pathian nih a kan sermi hrimhrim zong hi Pathian thinlung chung dawtnak in a chuakmi a si an ti. A ruang cu van le vawlei zeizong vialte ser a si hlan ah muihnak nih a khuh i ningṭi thinphang in muisam zong a ngei lomi, pungsan zong a ngei lomi a rak si ti kha kan hmuh. Cu muihnak in a khatmi ṭihphannak pungsan ngei lopi a simi kha Pathian nih a dawt caah dawtnak in a putmi thinlung he muisam dawh te le rem tein Pathian nih van le vawlei zeizong vialte hi a sermi si. Cucu Pathian thinlung chung dawtnak in a chuakmi si tiah an ti. Cu lawng hmanh si lo minung a kan ser zong hi Pathian thinlung chung dawtnak in a chuakmi kan si. Cucaah cun Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu Pathian cu dawtnak a si tiah a ti. Pathian kong kan ruah paoh ah le Pathian ti kan chim paoh ah kan mitthlam ah a cuangmi Pathian cu dawtnak muisam a kengmi Pathian a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun cu dawtnak Pathian a simi Pathian kutchuak Pathian muisam keng kan sinak ah biapi ngaingai a simi cu dawtnak muisam a keng vemi, dawtnak mui a cuangmi kan si ding hi a biapi ngaingaimi a si. Cucu nihin pa le dirhmun sining hrimhrim ah kan ngeih dingah a biapi taktakmi a si ti kha vun langhter ka duh. Pa le mui ah dawtnak mui a cuan lo a si si ahcun chungkhar khar ah lunglawmhnak a um kho lo. Pa le ing ai chiapi in kan um, mithmai chiapi in kan um, thinhung nawnpi in kan um lengmang a si ahcun kan fale zong nih a kan ṭih lai i kan nupi le zong chungkhar umnak ah an i nuam kho lai lo. Cucaah cun pa le hrimhrim nih hin dawtnak muithlam chungkhar khar ah kan lenter a si ahcun chungkhar khar hi zeizong vialte aa rem khomi a si ko lai ti kha vun langhter ka duhmi a si. Dawtnak kan timi hi dawt awk a tlak i cohlan awk a tlakmi lawng va dawt, va pomhlawn le va thangṭhat khi a si lo. Minung kan si caah tlam a tling lomi lawngte kan si i palhnak, sualnak a ngeimi kan si. Cu bantuk kan palh sualnak, kan tlamtlin lonak ah i ruah thiam le i cawnpiak thiam le cuticun i pomhlawm thiam kha a biapi ngaingai. Baibal ca chungah profet Hosea kong kan hmuhmi, kan relmi cu Gomer kha Pathian nih a ṭhitter i na dawt lai tiah a ti i ṭhen lo tein cu a nupi cu sualnak chung i a tluknak zongah a va hlam i a donghnak ah an zuarnak hmun tiang a va phak ah khan ngun tangka he a nupi kha a va tlenh i a fale tete kha a kilkawi hna i cuticun profet Hosea nih cun a chungkhar khar kha kekkuai lo tein khan a chiah ti kha kan hmuh. Hihi Pathian nih Israel mi hna a dawtnak hna langhternak zong a si. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt? Hlawhhlang nu bantukin misual kan si, amah he kan i ṭhen ko nain Pathian nih a kan hlam i a kan cawknak kha a langhtermi tuanbia a si ko nain khatlei kap ah hngalhter a kan duhmi cu pasal tling a simi nih cun ngaihthiamnak thinlung lung a ṭhumh i ngaihthiamnak thinlung a ngei i chungkhar khar kekkuai lo tein a daw i a humzualtu pa dirhmun sinak zong kha profet Hosea nih hin a langhtermi a si. Caan tampi ah kan chim tawnmi cu pasal pei ka si cu ka lung ka ṭhum kho lo, pasal pei ka si cu ka ngaithiam kho lo tiah kan kaa in a chuak i kan lungput a si tawn. Sinain pasal tling taktak dirhmun cu lung a ṭhum khomi le mi a ngaithiam khomi sinak an ngei ti kha Baibal nih hin a kan cawnpiakmi an si. Fapa tlau tuanbia kan Bawipa Jesuh Khrih nih bianabia a chimnak ah kan hmuh. Cuka ahcun pa nih zeitluk in dah a fapa cungah dawtnak a ngeih timi kan hmuh. Fapa hniang pa nih a pa ro a hal i a duh paoh in a va soksam i a donghnak ah mangṭam a tlun tikah toro in a ṭhu. Cun vok cawng ah aa chuah i vok nih an eimi rawl ei rawl hmanh kha ei len ei ve ning law ti tiang a lung ah a chuak i cu lio ah cu fapa tlau pa a mitthlam ah a cuangmi cu a pa inn kha a si. A pa inn kha a si i ka pa inn ah cun zalong tein nuam tein khua kan rak sa i a sinum a sel le hna hmanh kha khim tein rawl an ei kho tiah a ti i cu inn cun ka pa sinah cun kir ko ning tiah a ti i a pa sinah a kir. A pa zong nih cun lamhlat piin a fapa kha a hmuh tikah aa lawm tuk i a va tlik hnawh i a kuh i a hnamh i a pom hlawm i inn chungah khan a luhpi i puai a tuahpiak ti kha kan hmuh. A pa nih hin mi hrokhrol pa, ro vialte a hlo dihtu pa tiah a mawhchiat hrimhrim lo. A fapa thinlung chung zongah ka pa sinah ka kir lai ka pa inn ah cun nuam tein khua kan sa timi a mitthlam ah a cuangmi a pa a hei ruah tikah a pa cu dawtnak mui hmai a ngeimi a kengmi sining kha a fapa mitthlam ah a cuang kho. A pa zong nih cun a fa a rak kiar taktak tikah mawhchiat loin a rak pom hlawm i a kuh i a hnamh i a cohlannak kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Hihi Pathian nih a kan dawtnak a langhtermi zong a si ko nain khatlei kap ah chungkhar khar ah pa le sining ah dawtnak mui sam mui hmel a cuangmi kan sinak a biapitnak kha a langhter. Kan fanu kan fapa le hna nih hin kan nupi le hna nih hin a kan pa ka hei chimh a si ahcun kan pa sinah cun ka pa sinah cun Kawl nih nuai ṭhuai hmuh kan ti lai cu khi a um timi feeling an ngeih i pa le hna nih dawtnak muisam muihmel kan ken a si ahcun chungkhar khar hi a nuammi aa lawmmi chungkhar khar kan si hrimhrim ko lai ti kha a langhtermi a si. Cun pahnihnak ah chim ka duhmi cu zumhnak a fekmi pa timi hi a si. Pa le dirhmun sinak ah zumhnak a fekmi si kan herh ngaingai. Pa pasal a si i chungkhar khar zong a keng a kilkawitu Khrihfabu hruaitu a simi nih zumhnak reprai ngeih loin a vaivuanmi kan si ahcun cucu a poi ngaingaimi a si hnga. Zumhnak fek ngeih kan timi hi Pathian ah hram a bunhmi nunnak kha a si ko. Pathian i bochannak, Pathian ah hram a bunhmi nunnak kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Hebru 11 caang hnihnak ahcun zumhnak an rak ngeih caah hlan liomi hna nih khan Pathian kha a lung an rak ton tiah a ti. Zumhnak fek kan ngeihnak ruangah hin Pathian cu a um hrimhrim. Pathian nih a kan umpi i Pathian nih lam a kan hruai tiah kan hngalh khawh lawng hmanh si loin cu zumhnak in cun Pathian he kan i pehtlai kho ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Zumhnak in cun Pathian he kan i pehtlai kho. Cu zumhnak kan ngeih ruang zongah cun Pathian lung a tongmi le Pathian a duhmi sinak kan ngeih khawhnak cu a si. Hebrew dal 11 a tanglei kan rel a si ahcun zeizong vialte sernak kong in siah cun Abel a siah Enok, Noah, Abraham ti bantuk zumhnak an rak ngeihnak le cu zumhnak in cun Pathian he an i ton khawhnak pawl kha tampi a kan cawnpiakmi kan hmuh khawhmi an si. Khamh kan co khawhnak ding caah khamhmi kan si kan i fian khawhnak ding ca zongah hin zumhnak kan ngeih hi a biapi ngaingaimi a si. Thawhṭhannak zong hi zumhnak in kan cohlan i kan zumhmi kha a si ko. Jesuh Khrih nih Martha sinah a chimmi cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thih hmanh thi sehlaw a nung lai. Cun ahohmanh a nung i keimah a ka zummi paoh cu an thi lai lo tiah a ti. Cun a hnu caang 40nak ah a nolh ṭhanmi cu zumhnak na ngeih ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah kan ti lo maw tiah Martha kha Jesuh Khrih nih a hal. Cucu Pathian he kan i pehtlaih khawhnak ding caah le thawhṭhannak zong ah hin zumhnak a biapitnak kha fiang tein a langhtermi a si. Jesuh Khrih nih Thomas sin zongah a timi cu zum loin um ti hlah, zum cang ko tiah Thomas sin zong khan a rak ti ti kha Johan thawngṭha dal 20 cang 20 le cang sarihnak ah khan kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Khrihfami hna kan ca hrimhrim ah hin cun a biapi tukmi cu zumhnak fek kan ngeih ding hi a si. Baibal thiammi hna nih an timi cu Khrihfa biaknak cu zumh biaknak ti zongin kan ti khawh tiah an ti. Zumhnak biapi te a chia i aa cawnpiakmi cu zumhnak chung ahcun Khrihfabu zong cu a dirmi a si. Peter nih Jesuh Khrih kong a rak phuan i nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si tiah a ti tikah Jesuh Khrih nih a timi cu cu zumhnak lungpi ahcun ka Khrihfabu cu ka derh lai tiah a ti. Chim duhmi cu zumhnak biapi te ah a chiami aa cawnpiakmi kan sinak kha vun langhter ka duhmi a si. Cu zumhnak nih cun kan nunnak kha a kan mongh i a kan hruai ti kha kan hmuh khawh. Zumh kan ti tikah hin kan kaa lawng in kan chimmi si loin kan nunnak he aa sengtlaimi a si. Kan zumhnak kha kan i nunpi i kan zumhnak kha a herh si ahcun kan thihpi ding a thihpi ding kha kan si ti kha Baibal ca chungah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Rom pahra caang kuanak ah kan hmuhmi cu na ka in Jesuh cu Bawi a si tiah nan ti i nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai tiah Paul nih a ti. Hika zawn ah hin Paul nih cu bantukin a chim tikah an chan an caan lio ah Jesuh cu Bawi a si tiah an kaa in an phuan le Jesuh an zumh ahcun an tlaih hna, an hrem hna i an nunnak tiang in an rak thah hna ti kha Khrihfa tuanbia kan hmuhmi si. Chim duh bikmi cu an zumhnak le an nunnak kha aa sengtlaimi a si ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun zumhnak fek ngeih kan timi cu dirhmun ngeih kha a si ko. Vaivuan lo tein kan dirhmun fek te i a dirpi ngammi kan sinak ding kha a biapi ngaingaimi a si. Cucu hringtu pale hna, pale vialte nih hin cucu fek tein a dirpi ngammi kan si ding a biapi tuk. Abraham zumhnak kan chim tawn, kan hngalh tawn lengmangmi a si. I Joshua a sining a nunnak kan zoh tikah Kanaan ram an hung lut i an phak tikah Judah miphun pawl hna nih Israel mi hna nih cu miphun hna sining kha an cawng i pathian dang hna kha an biak tikah Joshua nih ralṭha tein a miphun hawi vialte hna kha a auh hna i a cawnpiak hna. Cun a timi hna cu kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah a ti. Nihin ni ah hin nan zumh ding le nan zulh ding nan biak ding hi i thim u tiah a miphun kha ralṭha tein a rak zuamcawh hna i cun a rak cawnpiak hna ti kha Joshua a nunning a dirhmun ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun nihin pale hna kan nunnak ah zumhnak fek ngeih i kan zatlang nunnak ah siseh, kan Khrihfabu nunnak ah siseh, kan chungkhar khar nunnak ah fek tein a ṭhi hruai khotu zumhnak fek a ngeimi kan si ding hi a biapi ngaingaimi a si. Pathumnak ah vun chim ka duhmi cu Pathian nawl a ngai i Pathian thangṭhat nun a ngeimi pa si ding a biapi tuk ti kha vun langhter ka duh. Kan relmi Baibal ca kan hmuhmi cu Salm 128 caang khatnak caang hnihnak ah Pathian nawl a ngaimi, Pathian a ṭihmi cu Pathian nawl a ngaimi cu mi lunglawmmi, mi thluachuakmi an si ti kha a kan cawnpiak. Salm 50:23 chungah kan hmuhmi cu lawmhnak chim hi Pathian upat thawinak cu a si. A nawl a ngaimi cu a khamh hrimhrim hna lai tiah a kan cawnpiak. I cucaah cun Pathian nih a kan duh piakmi hi amah nawl a ngaimi le amah duhning tein nunnak a hmangmi si hi Pathian nih a kan duhmi si. Cun amah thangṭhat dingah hin Pathian nih hin a kan sermi kan si ti kha Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih Matthai dal 20 le dal riat cang kulnak ah a kan cawnpiakmi cu kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u tiah a kan ti. Zumh lawng kha si loin kan nunnak hrimhrim in kan zumhnak kha kan langhter i Pathian a nawl a zulmi Pathian a kan cawnpiaknak a zulmi kan si ding kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi si. Cucu nihin ni pa le dirhmun kan sining zongah kan ruah dingah a biapi ngaingaimi a si. Baibal ca chungah kan pa le nunnak tampi cawn awk tlak kan hmuh hna. Enok cu Pathian he aa hawikommi pa a si. A nun chung vialte Pathian he tlongleng ṭin a nung ti kha Genesis dal nga cang 20 le cang li chungah kan hmuh. A nun chung vialte Pathian he tlongleng ṭin an nung. I cucu pa le nih kan cawn dingah a biapi ngaingaimi a si. Adam zong kha sualnak chung an tluk hlan ah Pathian he zanlei sang ah an i chokṭi, an tlong lengṭi, an umṭi tawn ti kha sernak tuanbia kan hmuhmi a si. Sualnak kan tuah i Pathian duhlonak kan tuah si ahcun kanmah le kanmah zong kha aa pharungmi nunnak kan ngei ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cu sualnak nih cun Pathian he a kan hlat ti zong kha Pathian he a kan hlatter ti zong kha a kan cawnpiak. Cucaah cun Pathian nawl a ngaimi kan si si ahcun Pathian he nifatin te kan nunnak ah a tlongleng ṭi khomi kan si lai ti kha Enok a nunnak sining zongah kan hmuh khawhmi a si. I Noah zong hi cu bantuk cu a si ve. Pathian he aa hawikommi, Pathian he a tlongleng ṭimi an si. Cucaah Pathian kha a zumh lawng si loin Pathian nih na tuah lai tiah a timi kha zumhnak fek ngei bu tein a nawl a ngai i cuticun lawng zong kha Noah nih a rak sak. Lawng a saknak ah hin amah lawng hmanh si loin a chungkhar khar he Pathian kha an rianh i Pathian a duhnak kha an tuah ti kha kan hmuhmi a si. I Job a nunnak chung zongah kan hmuhmi cu Job hi Pathian lung a tlingmi pa a si ve i Pathian kha a zumh lawng hmanh si lo, dinnak kha fek tein aa tlaih i a hmurka in chiatserhnak bia chuak loin Pathian a thangṭhatmi pa a si ti kha Job a sining a nunnak ah kan hmuh. Cun a fale hna nih hin sualnak palhnak zong an tuah ko lai ka hngalh loin tiah a ti i a fale hna ca zongah zarh fatin te kha Pathian sinah khanghthawinak a tuahpiak hna ti kha Job a nunnak ah kan hmuh khawhmi si. Cucu nihin pale hna kan nunnak zongah a biapi ngaingaimi chungkhar khar kan hruainak hna le Khrihfabu kan hruainak zongah a biapi ngaingaimi a si. Pathian hmaika ah zumhnak a fekmi kan si lawng si loin dinnak kha Job bantukin fek tein aa tlaihmi le cun Pathian thangṭhatnak bia a chimmi ka nu pawchung in taklawng in ka chuak taklawng in ka kir ṭhan lai Bawipa min cu thangṭhat si ko seh tiah Bawipa a thangṭhatmi nunnak a ngeimi siding kha Job a sining a nunnak ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Timote cakuat chungah kan hmuhmi cu Paul nih a chimmi cu pa paohpaoh nih hin hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia-alnak zeihmanh um loin Pathian sinah an kut hler hna seh tiah a ti. I pa Paul nih hin thla cam ve ding le Pathian thangṭhatnak kha thatho tein a sa i Pathian a thangṭhat ding kan sinak kha Paul nih a duhnak kha Timote sinah a kuatmi a si. Caan tampi ah pa hi kan lung a khong pah deuh rua tiah ka ruah. Thlacamnak hna ah va i tel le cun Pathian thangṭhatnak thatho tein va sak i Pathian va thangṭhat te hna khi nunau deuh nih an tuahmi phun ah khin maw kan ruah zeidik cu bantuk te hna khi a thiam lo phun khin caan tampi khin kan i umter tawn. Cu bantuk cu kan si ding a si lo ti kha hi nih hin fiang tein a langhtermi a si. Pa tu nih hin Pathian thangṭhatnak ah thlacamnak ah a hruaitu ding le chungkhar Khrihfabu a kalpitu ding kan si ti kha hika zawn ah a kan cawnpiakmi a si. I cu bantuk Pathian thangṭhatmi nunnak, Pathian nawlngai i a nungmi nunnak ahcun lunglawmhnak zong a um ti kha Salm 128 nih a kan chimh duhmi kha a si ko. Nangmah pawcawm khim na hmuh lai a ti. A hlei a hluatpi zong kha a si hlei lo. Nifatin te khua kan sak tin kan tuknak ah a zatawk tein a kan cawmkengtu Pathian a si. Pathian nih kan herhbau mi vialte tlamtling tein thluachuah a kan pekmi cungah aa lawmmi le Pathian a thangṭhatmi sinak kha a kan cawnpiakmi a si i cu bantuk mi hna cu mi lunglawm mi thluachuakmi an si. Lunglawm tein nunnak a hmang khotu an si ti zong kha a kan cawnpiakmi a si. Baibal ca nih hin a kan cawnpiakmi mi lunglawm mi thluachuakmi hi thilri chawva tampi a ngei i ṭaih ṭha ṭha a ngei i motor ṭha ṭha a ngeimi hna khi an si lem lo. Baibal nih milunglawm mi thluachuak tiah a kan cawnpiakmi cu Pathian nawl a ngaimi, Pathian thangṭhat nun a ngeimi an si ti kha Baibal nih hin fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Su nih thawngṭha chimnak ah a chim i ka duh ngaingaimi cu mipa pakhat tar nawn a si cangmi pa a um i cu pa cu a lei ah hma a um i sizung ah a kal i aa va hmuhsak. Sizung aa va hmuhsaknak sibawipa nih a check tikah khan a zoh tikah khan cancer zawtnak a si. Na lei hi tan a hau tiah a ti a ti. Cu tikah mipa cu a hmai a chia, a ngaih a chia. Thaizing na lei kan tan lai cu na lei kan tan lo si ahcun caan tawite lawng na nung cang lai. Na lei kan tan a si si ahcun caan zeimawzat caan saupi zong na nung kho rih lai tiah a ti i cu pa nih sibawipa timi cu si ahcun ka lei nan tan hlan ah thil pakhat te tuah ka duhmi a um a ti. Zeidah na sia herhmi um tiah a ti i Pathian thangṭhat ka duh. Pathian thangṭhatnak hlasak ta ka duh tiah sibawipa cu a ti i si ahcun vun sa ta ko tiah a ti i cu pa nih cun innleng ah kut ka hram ah a chuak i innleng ah cun a khuk aa bil, a kut aa thliar i hla a sa. A sakmi hla cu I will praise my maker while I have breath timi hla Khrihfa labu zong a um tiah an ti i kanmah Lai Khrihfa labu ah hin ka hmu lo bang i cu hla cu cu pa nih cun thatho tein a sak tikah sizung ummi vialte nih khan an rak but i an rak zoh. Cun hla cu a vun sak dih tikah khan an kut an benghpiak i lunglawm tein khan amah zong cu operation tuahnak khuaihlainak tuahnak ding cun a lut an ti. A donghnak bik khuaihlai ding a si cang i result an check ṭhan, an zohpiak ṭhan tikah khan cu pa cu cancer zawtnak zeihmanh um lo ti kha a si. I sibawipa cu cu ka khua ram ah cun a thiam bik tiah an ruahmi pa a si i cu pa nih cun nizan i an checknak a zoh. Atu khuailai i an checknak result pawl a zoh tikah ṭha tein nizan ah cancer a si tiah ṭha tein an hmuhmi kha a si ko. Atu i an checkmi an zoh ṭhan tikah cancer zawtnak um ti lo ti kha a si tikah sibawipa nih timi cu hihi Pathian lawnglawng nih a tuah khawh a ti. Amah sibawipa kha cu ka palh lai lo tiah aa ruahmi a si. Sinain Pathian sunparnak Pathian nih a tuahmi a si ko tiah a ti i cu thawngpang a theimi sizung ummi vialte zong nih cun Pathian dawtnak kha an theih. Cun sibawipa zong cu a hlan ah Khrihfa menmen a sinak in a hrin ṭhanmi Khrihfa ah sibawipa zong kha aa cang tiah a ti. I chim duh bikmi cu Pathian duhnak a zul i Pathian a thangṭhatmi nunnak ah hin lunglawmhnak lawng hmanh si loin damnak zong a um ti kha a kan cawnpiakmi a si. A donghnak ah vun chim ka duhmi cu pale hna hi chungkhar khar Khrihfabu ram le miphun sersiamnak tunmernak ah biapi ngaingai in a dir dingmi kan si. Kan biapitnak zong hi kanmah le kanmah ṭha tein i fiang hna u sih law cun khuazeika hmun ah dah nihin ni ah hin ka dir i ṭuanvo Pathian nih a ka khinhmi a tlinhmi ka si maw ti zong i ruat hna u sih. Cuti dirhmun fek kan ngeih a si si ahcun kan chungkhar khar a dam hrimhrim ko lai. Kan mithmai, kan muihmai ah Pathian muisam a kengmi, dawtnak muithlam a lengmi kan si ding le Pathian thangṭhat nun a ngeimi pa le kan si ding hi nihin ah hin kan zapi ruahṭi ding le thazaang lakṭi ding ah sawm kan duhmi hna a si. Nihin ka chimmi vialte hi a tlinh khomi cu kan har ngaingai men ko lai. Sinatein keimah zong kaa timtuah tikah hin hi sining hi tlinh ve dingah i zuam ve dingah timhtuahnak ngeih bu te he nihin hi nan sinah ka chimmi a si. Cucaah cun kan theihmi hi kan theihmi vial lawng si loin kan nunnak ah pakhat hnih tal hi kan i nunpi i kan kalpi a si ahcun Pathian sunparnak a langhtertu kan si ve hrimhrim ko lai ti kha nan sinah nihin zingka hin sau nawn tein chim ka duhmi si. Ka duhnak kha tam tuk caah khan sau deuh te ka vun chim i ka ngaithiam u law Pathian nih kan zapi te caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm.